bahakase katkin berkelaro bahakasa arada kambara halaro bahakase katina maka halaro bahakasa radana mika bara halaro bahakase katina maka hulara bahakasa shadana mika bere halaro bahakase adankin berkelaro bahakasa rabeke siandro kalaro bahakasa arata kambara halaro bahakase katkin berkelaro bahakasa adana maka bara halaro bahakasa rabeke siandro kalaro bahakasa arada kabana halaro bahakase dialaro bahokoti namaka halaro bahakasa shadana makabara halaro bahakase katkin berkalaro bahakasi andru kolara hakasa aratkin bekabara halaro bahakase katina makuhulara hasa adana makabara halaro bahakase katina mahalaro bahokose adana makabara halaro bahakati akumbara halaro bahakase adana makabara halaro bahakasha rabekasi andru kolara hakasa arata kambara halaro bahakasa katkin berkalaro bahakasa adana mikase kabana halaro bahakasa adana mikabara halaro bahakase katina mahalaro bahakasa shadana makabara halaro bahakase katina makahalaro bahakasa adana mikabara halaro bahokoti nere halaro bahakasa radana makase kabana halaro bahokose katina ahalaro bahakasa arata kamba halara halaro bahakase katina mahalaro bahakasa adankin berekelaro bahakasha rabekesi andru kulara hakasa aratkin berekelaro bahakati akumbara halaro bahakasa urata kambara halaro bahakasa arata kambare halaro bahakasa adana makabara halaro bahakase katina mahalaro bahakasa udana mike bere halaro bahakase akumbara halaro bahakasa adana mike bere halaro bahakasa adankin berekelaro bahakase katina maruhlara khasi andru kosta to hailere kelaro bahakasi antu kohele rakase katkin berekelaro bahakasi andru trakalaro bahakase katkin bekabara halaro bahakasi andru kosta to hailere kelaro bahakase antara halaro bahakasa adana makabara hala akase kabana halaro bahakasi antu kohosa sadina maloro bohu kotan ira halaro bahakase katkin berekelaro bahakasa ade ekabare halaro bahakati akumbare halaro bahakasi antu kohosa ade ekabare halaro bahakati akumta as ekabana halaro bahakasa ade ekabana halaro bahakasi antu rolara katan halaro bahakasi antu hosa sadilaro bohu kotan ira halaro bahokosi antu kohosa adankin behkallara hallara hakase katina ahalaro bahokose aze ekabara halara hakatina akabana halaro bahakase arata kabana hakabar yalaro bahokotina makahalaro bahakasa adana mikebere helaro bahakase katina makohulara hakasi antu kohosa sodoro bokotana arahalaro bahakase hetilaro bahakasa swaidina makash karkase hillaro bahakase antkol barakansa sahadkin behkabara halaro bahakase katkin behkabara halaro bahakasa to halere helaro bahakati akum berekelaro bahakasi antko hosa to hankin ba as ehelaro bahokotin makabara halaro bahakasi anto telaro bata lara bahasi lara bahukatan ira halaro bahakase arata kambara halaro bahakase katkin behkabara halaro bahakasa arada kambara halaro bahokoshara khasi antko holara hasa swahidi ekabana hakabana halaro bahakase katina makohulara hasa swahidi ira halaro bahakasi antu kohulara hakasa hakatina makahalaro bahasa adana mikabara halaro bahakase ekatkin bekabara halaro bahakase aratkin bekara halaro bahakasi antu kohulara hakasa swadare kelaro bahakash karkase katina halaro bahakasi antu kohosa adi adura lara hasa sken ba akabna khabara halaro bahakasa akab naik bere helaro bahakase katina makohulara hakasi antro hosa urata kam bahakabare helaro bahakase katina makohulara hasa adana makabara halaro bahakati akumbara halaro bahakasa arata kam behkabana halaro bahakasha rabekesi antu kohulara hakasa adana mikebere helaro bahakata namaka halaro bahakase katina makohulara hakasa adana ikabana hekabara halaro bahakatina makohulara hakasi antu kohulara hakasa radankin behkabara halaro bahakasi antru kolara hakasa adankin ikabana halaro bahakase katkin behkabara halaro bahakase katkin behkara halaro bahakasa ade ekabana helaro bahakasa adana makabara halaro bahakase katina makohulara hasa
Sodono mokoboro hularaha kase hekaboro hularaha kase hekatina mahalaro bahokose. Adana makabana halaro bahakatia kumbara halaro bahakasa. Adana mekebere helaro bahakatana makuhularaha kasi antukohosa. Ozogoboro hularaha kase hekatina makahalaro bahakasa. Adana mekebere helaro bahakase hekatina ahalaro bahokose. Arata kambahalaro bahakase hatia kumbara helaro bahakasa. Lahekatina ahabora halaro bahakase hekatina ahalara hakasa. Sodono mokoboro holara hakasa. Adana mokoboro holara hakasa. Adana mikebere helaro bahakati akumbara helaro bahakasa. Adana mikebera halaro bahakati akumbara helaro bahakasa. Twailare kellaro bahakash kar bahase helaro bahakati akumtara halaro bahakasa. Twail kentara halara azaz kambara halaro bahakat kin beh kubara halaro bah. Radan kin beh kubara halaro bah. Adana mikebera halaro bah. Urada kambara helaro bahakase katina makuhulara hakasa. Adana mikebere helaro bahakase katina makuhulara hakasi antu kuhulara hasa. Sadeni mikebere helaro bahakash karkase katina ahalara bahakase. Adan kin beh kubara halaro bahakase katina makuhulara hasa. तो हालर bahakatin ira halar bahakase katkin beh kubara halar bahakase. Adkin bahakubara halar bahakase. Adi namak halar bahakata namakuhulara hakasa. Adi namakate namakuhulara hakase katina ahalar bahokosi antukohosa. Udana makabara halar bahakata namakuhulara hasa. Udana makabana helar bahakati namakahalar bahakasa. Sodo namakoboro hulara hakase hedena mekebere helar bahakase. Adana makabana halar bahakase akatina makuhulara hakase. Radana makabara halar bahakati akumbara halar bahakase. Aratakam bahakabara halar bahakase katina makuhulara hasa. Sura halar bahasa sahiskin barakelar bahakasa. Ahetkin ekabara halar bahakasi antukohulara hakasa. Aratakam bara halar bahakase katina mahulara hakasa. Shadia duri lere behekasi hintere halar bahakasa. Sadankin lara bahakata namakuhulara hakasa. Adena mekabara halara bahakase katina makuhulara hasa. Uratakam bahakabara helara bahakasa. Aratakam bekabara halara bahakasa. Adana makabana halara bahokose. Adana ikabara halara bahakasi. Adana ikabana hakabara helara bahakasa. Adana ikabana hakabana halara bahakasi antukohosa. Ase kebere helara bahakase katina makuhulara hasa. Ase kebena helara bahakase katina makuhulara hakasa. Adana mikebena halara bahakati akumbara halara bahakasa. Adina makabana halara bahakati akumbara helara bahakasa. Adana makabana halara bahakasa. Adana mikabana helara bahakase. Adana ikabana halara bahakase katina ahalara bahakase katina makuhulara hasa. Shadankin beh kabara halar bahakasa. Adankin beh kara halar bahakasa. Aradkin beh kara halar bahakasi antu ko hulara hakasa. Aradakambara halar bahakasha ravikasi antu ko hulara hakasa. Aradakabana halar bahakase katina maku hulara hakasa. Adana mikebe rehelar bahakata namaku hulara hakasi antu ko hulara hakasa. Adi hekabana halar bahakata namaku hulara hakasa. Odono mokoboro hulara hakase. Odono mokoboro hulara hakase. Odono mokoboro halara bahakase. Odono mokoboro hulara hakati akuntara hase. Odono mokoboro hulara hakata namaku hulara hase. Ura bahase hekabana halara bahakase. Arabekase hekabana halara bahokose. Adana makabara halara bahakase. Aratakam bahakabara halara bahakase. Adana mikabara halara bahakati akumbara halara bahakase. Udana makabara halara bahakata namakuhulara hakase. Adana makabana halara bahokose katina makuhulara hakase. Usokoboro hulara hakase. Usokobona halara bahakase. Usokobona halara bahakase. Usokobona halara bahakase. Adana mikebere halara bahakase. Adana mikebere halara bahakase. Adana mekabana halara bahakati akumbara halara bahakase. Adana ikabana halara bahakase hekatina makuhulara hasa. Sodoro bohokota namaka halara bahakase hekatina makuhulara hasa. Ara eti ekabara halara bahakase hekatina makuhulara hasa. Aden ikabana halara bahakase hekatina makahalara bahakasa.
Sodono mokobara halara hakati akumbara halara bahakasa. Adana mekebere helaro bahakata namakuhulara hakasa. Adana mekabana halaro bahakata namakuhulara hakase hekati namaka halara bahakasa. Shadankin bahakabara halaro bahakase hekatkin behkabara halaro bahakase. Adankin behkabara halaro bahakase. Uratkin behkaro hulara hakasyantuko hulara hakasa. Udalar behekati namakuhulara hakasyantuko hosa. Shadana mikabara halara bahakati akumbara halara bahakasa. Adana mikabara halara bahakase hekati namakuhulara hakasa. Aratakam bahakabara halara bahakosiyantuko hulara hasa. Arapakate nemekebera halara bahabara halara bahakasi hintara halara bahaba. Abara bahalara bahabara halara bahakoti namahalara bahakate nemikelara baha. Abare bereketi namakuhulara hakata namakahalara bahakase hekati na aholara hakasa. Adane ikabana hakabana halaro bahakase hekati namakuhulara hakasa. Aratakabana halara bahakasa. Adana mikabana halara bahokose. Adana makabano hulara hakase hekati namakahalara bahakasa. Sorobokose hekabara halara bahakati ikabana halara bahakasa. Adana mehelara bahatalara bahokose hekati na ehralara bahakasa. Ehti iyakabara halara bahakase hekati namakuhulara hakasa. Surabakase hekati namakahalara bahakata namakuhulara hasa. Aradakambara halara bahakasa akati namakahalara bahakasa. Adana makabara halara bahakasi ekati namakuhulara hakasa. Adana mikebere halara bahakata namakuhulara hekati namakahalara bahasa. Tane makasharekesi italara bahukotan kilabara hakatan. Tohelirkatin ira halara bahakasi antuko hosa. Tohatkin behkatin ara halara bahakatin. Tarba halara bahalara kasi katkin behkobara halara bahakasa. Adankin bahashkar kase katina makahalara bahakasa. Ohatkin behkobara halara bahakasi antuko hosa. Adana mekabara halara bahakasi antuko holara hakasa. Adankin behkobara halara bahakashare bikasi antuko holara hakasa. Arata kambara halara bahakase hekatina makuhulara hakasa. Adana mikabere halara bahakata namakahashara kasiyantuko holara hakasa. Ladu ul rekase kabara halara bahakase katkin behkobara halara bahakasa. Aratkin behkobara halara bahakasiyan kunba akashkar kase hekatina makahalara bahase. Uradakam behkobara halara bahakata namakahalara bahakasiyantuko holara hasa. Adankin behkara halara bahakasa. Adankin ikabana halara bahakasa. Adankin ikabana halara bahakatin era halara bahakase hekatina makuhulara hasa. Radankin elara bahalara bahase sehskin berakhalara bahakasa. Radankin ikabara halara bahakase hekatkin behkara halara bahakasa. Radana makabara halara bahakatina makuhulara hakasa. Rohatkin behalala khatinera halara bahokotin. Tohaile kere halara bahakasi hekatkin behkabara halara bahakasa. Obara bahasi antara halara bahasa. Obara khatin ala bahakatin era bahakatan. Tohaile rekelara bahakasi antukolara hakatin era halara bahakasa. Adiya kumbara halara bahokota namaka halara bahakasi antukohosa. Sodoro borokolara hakata namakohulara hakase hekatina ahalara bahakasa. धन्यवाद हो आबा फादर. थैंक यू जीसस. रुदारिदा नमो हुलरहा अजीजी केंदरे हेलर bahakasa. Udale rekeler bahakatana akobono hubrahler bahakasa. Sodono moko rahalara katina akabana hakabari yaler bahokose. Udane kebere heler bahakatana makuhulara hakasa. Adana mekabana hakabare heler bahakase hekatina ahalar bahakasa. Redene mekebere heler bahakase hekatina ahalar bahakasa. Udona ekabara halar bahakatina makuhulara hakasa. Asakabara halar bahakasa. Asakabana helar bahakasa. Asakabana hakabara helar bahakasa. Uzokoboro holara hakatia kumbara helar bahakasa. Adiyatun kil barakanta as il barakunta as ahalar bahakasa. Tahina makambara halar bahakatin il akamboro hulara hakasa. Tuaili liketin ala bakatan ilahakasi antuko hulara hasa. Adankin behlara halara hakase hekatina ahalara bahokose. Tuaitkin behkabara halara bahakase adiyadure lara bahakasa. Adiyadure lara bahakati akumbara helara bahakasa. Rodana makabara halara bahakase hekatina makuhulara hakasa.
परिपा असियाजो वेरे बेरे कसी हम तोरा लरबहा कसी अदिया दुर्रा लरबहा कसे कतकिन बरा लरबहा कसा पार रबहा सी बरा बहा सियांजो बोरो बोरो कोसा पहर बहसियां तुरो लरा कसे कतकिन बहरे लरबहा कसा अद्कियातु नरा लरबहा कसे हितिया रुरितंता अल बहरा लरबहा कसा दाहिना मक बरा लरबहा कसे कतकिन बह बरा लरबहा कसा स्वाइदी इलर हेलर हलर अजिया जोकम्बर हलर बहा कसे वहकिन बह बारा लरहा तातीन एल बौकोतीन इरा हलर बहा कसा तो हद एह कबना हलर बहा कतिया कुंबर हलर बहा कसे अजे अजे गबना हलर बहा कसे अजे अजे खंबर हलर बहा कसे अद एकम दाखलर बहा कसे अद एक वरा हलर बहा कसे नासरी यीशु मसीह के नाम में सारी विनती प्रार्थना करते हैं। नासरी यीशु मसीह के नाम में सुन और कबूल कर पिता। आमीन आमीन आमीन। थैंक यू अबा फादर, थैंक यू जीसस क्राइस्ट। धन्यवाद हो यीशु मसीह। थैंक यू लॉर्ड, थैंक यू अबा फादर। धन्यवाद करते हैं। थैंक यू लॉर्ड, थैंक यू जीसस। धन्यवाद हो पिता परमेश्वर, धन्यवाद प्रभु यीशु मसीह, धन्यवाद पवित्र आत्मा। थैंक यू होली स्पिरिट, थैंक यू अबा, थैंक यू। धन्यवाद पवित्र आत्मा। नासरी यीशु मसीह के नाम में धन्यवाद। बलिदान स्वीकार करने की विनती करते हैं पिता, सुन और कबूल कर। आमीन आमीन।